Кӕддӕр цӕгатаг адӕмыхӕттытӕ сӕхи цӕмӕ ирхӕфстой, уыцы хъазты хуыз ныр ӕнусты сӕрты ӕрхӕццӕ ис нӕ регионмӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уыд нӕ республикӕйы фыццаг чемпионат мас-рестлингӕй. Ирыстоны ацы спорты хуыз кӕй фӕфидар, уый ӕрмӕстдӕр иу хъуыддагыл дзурӕг у. Адӕмӕн ссис уарзон. Гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕм дӕр йӕ хуызӕн хъазт кӕй уыдис, уый тыххӕй. Табуафси нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕг тыхӕвзарӕн мас-рестлинджы тыххӕй. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст уа футбол кӕнӕ хоккей, спорты ацы хуызтӕ ирон адӕмӕн сты уарзон. Фӕлӕ ма стресслертӕ чи сты ӕмӕ цы мигӕнӕг сты, уый бирӕтӕн царциаты диссагау у. Спортуарзджыты цымыдисы кӕй бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ йын цыбыр рӕстӕгмӕ табугӕнджытӕ дӕр фӕзынд. Спорты ног хуызы йӕ тыхтӕ бавзарын кӕй бафӕндыд, уыдон дзӕвгар сты. Сарӕзтам ерыстӕ, мас-рестлингы ерыстӕ. Ма республиканскийтӕ сты ма змӕлӕм ам. Ай у ӕртӕккӕ всемирный правилӕтӕм гӕсгӕ конд. Чидӕр хъӕбысӕйхӕцты ӕрбацыди, чидӕр уӕззау исты ӕрбацыди штангӕйы. Ахӕм хабар дӕр ма троеборье зӕгъгӕ. Ӕртӕ дисциплинӕ уырдыгӕй дӕр ӕрбацӕуынц. Ну, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр хъӕуы, кӕмдӕр горӕты хуылфы вӕй хъӕбатыр мӕнӕ ӕрдзӕй йын лӕвӕрд у мӕ ницы едзи препятствий, кӕд дӕ фӕнды дӕр бацу, лӕг ӕй уже бамбары. Вӕййы мын ахӕм хъӕбӕр ирон богал, куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ. Мас-рестлингӕн бындур ӕрӕвӕрдтой Якутийы. Уым нымад у национ спорты хуызыл. Дыууӕ минӕм азы райдиантӕ йӕ бахастой ӕппӕтуӕрӕсеон спортивон хыгъдмӕ. Якутаг ӕвзагыл дзырд мас амоны лӕдзӕг. Хуымӕтӕджы нӕ. Уӕлахизы тыххӕй дзы хъӕуы ныхмӕлӕууӕджы къухтӕй лӕдзӕг аскъӕфын кӕнӕ та йӕ быцӕугӕнӕн фӕйнӕджы сӕрты химӕ ӕрбаивазын. Дыууӕ раундмӕ уый кӕй къухы бафта, уый кады нысаны аккаг бацис. Ацы спорты хуыз кӕд хӕрзӕрыгон у, уӕддӕр ын йӕ архайджытӕ уайтагъд бафиппайдтой йӕ арф философон хъуыды. Уӕдӕ йӕ тактикӕ дӕр иннӕтӕй хицӕн кӕны. Спорты домӕнтӕ сты хуымӕтӕг. Ерысгӕнӕджы хъӕуы бацархайын, цӕмӕй йӕ быцӕугӕнӕг йӕ къӕхтыл фидар ма фӕлӕууа. Иннӕ спорты хуызтимӕ йӕ бӕтты ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг, хъуамӕ ӕнӕмӕнг баст уой, ныртӕккӕ тохы фӕзы цы цӕуы, уыимӕ. Республикӕйы Цӕгат Ирыстон фыццаг хатт кӕнӕм ивазӕнтӕ ерысты. Ацы спорты хуыз ӕппӕт Уӕрӕсейы Якутты руаджы сси ӕппӕтдунеон спорты хуыз. Ӕмӕ дзы кӕд Хуыцау куы зӕгъа, уӕд ӕй уалдзӕгмӕ ӕрхӕссӕм, уӕд нӕм уыдзӕни ӕппӕт уӕрӕсеон ерыстӕ Кубок Кавказа, зӕгъгӕ. Нӕ республикӕйы мас-рестлингӕй чемпионат сарӕзтой фыццаг хатт. Йӕ архайджыты бӕрц та уыд фӕндзай адӕймаджы. Спортсментӕ хӕцыдысты фондз уӕзмӕ гӕсгӕ. Кӕронбӕттӕн хатдзӕгмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг кодтой Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы уӕнгтӕ. Ӕвӕрд сыл ӕрцӕудзӕн егъау ӕмӕ вазыгджын хӕс, Цӕгат Ирыстоны кад бӕрнондӕр ӕмвӕзадыл хъахъхъӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Гасситы Геор, Кодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.